Hello students, welcome back to our online class with Best English School and with me, your English teacher Havisha Patel students. So students, we have already completed the chapter, right? The Tarot's Reward. So now in this video, we would like to start our poem part. So the poem name is Beauty. So this word beauty we recognize also, and we know that beauty is having a very important role in our life also. Whenever we will see something, firstly, so we will recognize. So students, let's begin our poem, The Beauty. So firstly we will read the poem, then afterwards we will do the summary part. You all know that whenever I will teach you or learn you about the poem, I definitely make you write the summary. Right students? So students, beauty. What is beauty? Try to describe what beauty is or list some of the things or persons you think are beautiful. So now let's us read a poem on beauty. Beauty is seen in the sunlight, the trees, the birds, corn growing and people working or dancing for their harvest. People is heard in the night, wind singing, rain falling, wind sighing, rain falling, or a singer chanting. Anything is in earnest. Beauty is in yourself, good deeds, happy thoughts that repeat themselves in your dreams, in your work, and even in your rest. So students, these were the three paragraphs of the poem Beauty. And the author, I have already each and every time I have told you that you have to learn or remember the author name of the poem or the any other chapter also. So the author of the poem Beauty is E. Ye Shore. What is it? E. Ye Shore. So you just must have to read this one, E. Ye Shore. So I will ask you the question that who is the author of the Beauty. So you have to tell the author of the Beauty is E. Ye Shore. So students, this was the poem. Now after the poem in your textbook, these are the question answers you may see in my screen and in your also screen, that these all question answers we will solve. Okay, so I have already read the poem. So now right now we will discuss about the summary. Obviously without summary the poem is incomplete, right? So let's read the poem and the summary of the poem Beauty. Beauty summary in English. So you may see the picture over here. This is a picture. So see what, let's see that E. Sher Shuri what is talking about the beauty. The poem Beauty by E. Sher Shuri is the poet's concept of what beauty is. The poet makes it very clear that beauty lies in everything. Beauty lies in small things, beauty lies in nature, beauty lies in the deeds and thoughts of man. But most importantly, beauty lies within you and can be perceived by you if you have the mental make up to see beauty. So students, the author of the poem Beauty, E. Ye Sher, is talking about the whole poem about the beauty. So in the point of view of the poet wanted to tell us clear, वो हमें clearly ये बताना चाहते हैं कि beauty सब जगह पे, इन एवरीथिंग देयर इज़ अ ब्यूटी. छोटी जगहों पे छोटी छोटी चीज़ों में भी है और हम लोग ब्यूटी नेचर में भी देखते हैं. हम लोग कहीं घूमने जाते हैं सो वी ऑब्वियसली फील द नेचर लुक सो ब्यूटिफुल, राइट? इफ़ यू वांट टू गो हिल्स, इफ़ यू वांटेड टू गो सी बीचेस, सो दे इज़ हैविंग एन इम्पॉर्टेंट रोल ओवर देयर, राइट?
So beauty lies in every in deed. Okay, so beauty lies in the deeds and thoughts of man, means the beauty obviously lies within us also. And if we will imagine something, so our thought, the man's thought, man wants beauty, right? हमें भी ब्यूटी एक दूसरे के ऊपर, ह्यूमन बींग्स भी एक दूसरे को जब नोटिस करते हैं वो सबसे पहले ब्यूटी के थ्रू ही नोटिस करते हैं, राइट? कि इज शी इज़ प्रिटी और इज ही इज़ हैंडसम, राइट? So with the concept of the beauty, that is actually applied to the human beings also, right? But most importantly, beauty lies within you and within me also. Means beauty completely lies within you and me also, and can be perceived by you if you have the mental makeup to see beauty. So that is compulsory, that if you are having a beauty within you and within me also, मतलब ब्यूटी आपके अंदर भी है और मेरे अंदर भी है, तो वो चीज़ हमें क्या दिखाती है? मेंटल मेकअप टू सी ब्यूटी, मतलब हमारे अंदर का जो ब्यूटी है वो हमें खुद देखना चाहिए, बिकॉज वी ऑल आर ब्यूटिफुल स्टूडेंट्स. ओके, इन द फर्स्ट टू स्टेंजा द पोएट फोकसेस ऑन द ब्यूटी in nature, which gets enhanced with human activities. She speaks of the beauty of the sunlight, the trees and the birds. She also describes the people working and dancing in the company of nature. So students, in the first two stanza, जो पहला दो stanza हमने read किया था poem का, in that two stanza on the beauty, so students, in the two stanza the poet focuses on the beauty in nature. मतलब जो हमारे नेचर्स में ब्यूटी है उसके बारे में बात किया जा रहा है. जो ह्यूमन एक्टिविटीज़ हम लोग, जो फॉर एग्जांपल हम लोग कहीं पे घूमने जाते हैं, राइट? तो हम लोग क्यों जाते हैं? वी वांटेड सम रिलैक्सेशन, राइट? इन्जॉय करने के लिए. तो हम लोग स्पेशली क्या चूज़ करते हैं? जो ब्यूटीफुल प्लेसेस होते हैं वो. सो द नेचर इज़ गिविंग अस अ ब्यूटीफुल सीन. So that's why our humans were very attracted to the beauty, right? For example, the beauty of sunlight also, the trees and birds. ये जो tree है, birds है, वो सब की beauty भी हमें explain करते हैं, बताते हैं कि वो कितने beautiful है. As well as the people, she also describes the people working and enhancing in the company of nature. जो हम लोग हैं, हम लोग और नेचर को और अच्छा और सुंदर बनाने में हम लोग और ट्राई करते हैं. इसमें हम सारे लोगों का ऑथोरिटी और हमारी कंट्रीब्यूशन है. सो वेन एवर वी सी द नेचर सो ब्यूटिफुल, वी एक्सप्लेन इट बाय आवर सेल्फ, लाइक डांसिंग, सिंगिंग एंड एन्जॉइंग दैट मोमेंट, राइट स्टूडेंट्स? नाउ the poet has oral imaginary in addition to visual imaginary, and describes the beauty that lies in the sounds of nature. Beauty lies in the sounds of the wind and the rain. In addition, beauty also lies in the music created by men when they sing, but the crux of the matter lies in the fact that beauty lies in all that is done in earnest and is not superficial. So students, poet having an imaginary roles, मतलब imaginary thinking है poet की. she describes the poet beauty in the sound of nature, मतलब वो beauty को nature में डिस्क्राइब कर रही है, नेचर के बारे में बता के डिस्क्राइब कर रही है. जैसे कि जो ब्यूटी है वो हवा में है, रेन, जब बारिश होती है तो इट लुक्स सो ब्यूटीफुल, राइट? सो दैट इज़ द हैविंग एन वेरी इंपॉर्टेंट दैट ब्यूटी लाइज इन ईच एंड एवरी थिंग. एंड इन एडिशन ब्यूटी ऑल्सो हैविंग अ म्यूजिक विच हैव बीन क्रिएटेड बाय मैन when they sing. मतलब हम लोग जब गाते हैं, हम लोग enjoy करते हैं, so that is also one type of beauty students that lies in the music and which have been created, बनाया गया है हमारे से. And but the crux of the matter lies in the fact that beauty lies in not is all that is done in earnest and not superficial. मतलब ये जो भी beauties है
जो हमें इतनी सुंदर लगती है, वो सारी ब्यूटी तभी होती है बेटा जब हम लोग ब्यूटीज़ को संभाल के रखेंगे। जो नेचर है, नेचर को संभाल के रखेंगे, देन ओनली वी कैन इन्जॉय द नेचर्स ब्यूटी, राइट। इफ़ वी विल गोज फॉर अ डिस्ट्रॉयशन beauty, we should wanted to destroy the beauty, so obviously we won't be cheerful to know or see the beauty, right? So that's why we should have to protect our nature's beauty. So now in the third stanza, the poet comes to the most important aspects of beauty. The beauty refers to the internal beauty of a person. The poet refers to the inner beauty that lies in noble thoughts and deeds, which are constant and not stray incident. So in the third stanza, firstly we have described the first two stanza. So in the third stanza, the poet is talking about the beauty is a very important, beauty एक बहुत important aspects है। इंटरनल ब्यूटी, जो हमारे पर्सन, हमारे अंदर की जो खूबसूरती है, आवर इंटरनल ब्यूटी ऑफ अ पर्सन, इट रिफर, ये जो थर्ड स्टैंजा है उसमें पोएट ने हमारे अंदर ही ब्यूटी के बारे में बात की है। सो पोएट वांटेड टू से दैट आवर इनर ब्यूटी लाइज इन नोबल थॉट्स। हम लोग जो सोचते हैं, हम लोग जो वो फील करते हैं, और हम लोग जो इंसिडेंट नहीं कर पाते हैं, वी कांट स्ट्रेस इंसिडेंट. So but our inner beauty is the most important beauty. Our behavior, our wisely talking with someone else, that is a noble thoughts and deeds which should be constant. वो हमेशा का वैसा रहना चाहिए. And कोई भी इंसिडेंट हो तो we shouldn't change ourselves, students. Okay. When beauty becomes a part of a human being in this manner, there is beauty in the restful state of a person also. Thus, the poem defines beauty in terms of internal and external aspects and shows that beauty is not as rare as it is made out to be. So, students, ब्यूटी बिकम्स अ पार्ट ऑफ अ ह्यूमन बींग, मतलब ये जो ब्यूटी है ये हमारे ह्यूमन बींग का एक पार्ट है, एक मैनर है जिसके थ्रू हम लोग एक दूसरे को जानते हैं. तो ये जो ब्यूटी है वो कभी भी रेस्टफुल स्टेबल मूवमेंट में नहीं रहेगा पर्सन के, ये चेंज होते रहता है. जैसे कि देखें तो इस पोयम में ये बताया गया है बच्चों कि ये जो ब्यूटी के बारे में जो हम लोग बात कर रहे हैं वो इंटरनल मतलब अंदरी ब्यूटी और एक्सटर्नल बाहरी ब्यूटी के बारे में बात कर रहे हैं जो शो करता है. बट एक्चुअली जो ब्यूटी वो है जो एकदम रेयर हो, जो एकदम अनकॉमन हो और जिससे हम लोग अपने आप को बना सकते हैं. फॉर एग्जाम्पल आई विल टेल दैट वी आर हैविंग अ कॉन्फिडेंस ब्यूटी. कॉन्फिडेंस भी इज़ वन ऑफ अ ब्यूटी. कॉन्फिडेंस एक ब्यूटी है क्योंकि हमें कॉन्फिडेंट रहेंगे हम लोग बच्चों, सो वी कैन डू एनी थिंग, वी कैन स्टक बाय एनी थिंग. So that's why beauty should be not rare and it made be to be. Beauty rare नहीं होते, सब में beauty होती है, सब में अलग अलग खासियत होती है and we should have to always stuck on that, students. Okay, so this were the poem of this the beauty. So students, your homework is that you have to write the 3 stanza first and write the author name like you can see in the screen. Then you have to write this summary. Okay, so you should have to definitely write the summary in your notebook and you have to read it 2 or 3 times, then only that would be better. Then if you wanted to write the question answers by your own self, you can write it very easily. So now students, my work is completed, so now it's your work would be started. So let's begin your homework, students. Okay, and I will wait for your homework. You all are very good. So till there, students, learn at the rate of home. तो घर में बैठ के अच्छे से पढ़ाई करो बेटा. ओके, सो टिल देयर आई विल सी यू इन द नेक्स्ट वीडियो. बाय बाय एंड हैव अ नाइस डे, स्टूडेंट्स.